Ing'orita Maa TV amu enaang ena. Neponu nkayiok neeku inturraa naa akeyie idipaki duo aipotu neji kila oltung'ani nelo enkang enye naa duo nepuoi aabarn aitayu kulo papit laibartak nebarni naa ntoyie enkang ake naaponu aabarn. Ore enebarnieki kulo tung'anak ntaloshi oltim kishomi tende tetene nebarni naa ntae tenaa duo ong'uan basi nilo naake tetene nikibarni basi ina ade yiorik ake o naade chipusi naade yarr ninche ake nebarnieki nebarni pii. Ore peidipi aatabarn nenapinapaki aapik ireko olkaria, eyieri taa olkaria telata nyoo nepiki sonkoyo peeropilu nepiki. Etii ntoki naji naitulu nepiki mpaka ene nepiki mpaka ong'oriong teidie. Neeku ena ayieni kisigila taake airrag neitoki ayieu tenewuatiwuata neitoki adumunye aton tenaalo neirrag neija taa eikuna tulu meyieuni aitulu mitumoki naa atepero te oriong nimiper tenkoshoke. Irrag ake aikonyi amu etaa ene naa musho naa teidie musho naa tene musho neeku ene ake nintoki adumunye nirrapunye ake nintoki apetaa enaalo. Negira taa etiiki taa murrano neji ore ore taa enikinko keyieu ilayiok nepuo aanya nkiri nyoo doi itoki aas etabayie idipaki aatabarn neeku etaa naa nenyae murrano neoki kule nikoja nepuoi. Ore sii kule mee pee ilo ake aok aa iyie ake ildia naa ira tine iok aa iyie ake. Ore tenemetii ilmareita likipikaki kule nikipikaki nepuoi aipot entito enda ang nememurata nikilotu aisho kule. Ninye nairuhusuno mikinchoo kule alang ng'utunyi. Niok kule inono amu etaa naaduo metii likae marrani nikincho naa entito niok meok taa ninye entito iyie ake epikaki nikipikaki ake niok miok aa iyie ake. Nindip nedotunye olmarrani aruko ang. Nepuoi naaduo ncharitin aapuo aachat teidie eetae nkiti charitin naa nkipirare oo nkayiok oo lmarenke teidie. Eji oyie ore taata oo ekiyieu naa nikipuo olmuget loo nkueny. Keetae olmuget loo lmotonyi naa pee epuoi duo aanya nkiri. Eitu naa apa kiyaku ilmareita naa kila olmarei nintayu naa akeyie olkine nintayu likae ilmong'o neitayu ng'ae neikunari nejia. Ilkerr nepuoi aaya. Neji ore taata nikipuo aitoki anaa naaduo ina murrano pookin nikipuo aanya tenebo. Neeku ewueji nebo ake eyauni. Ketoni ake ena olong neji kiyieu intare esiana naje, nepuo ilmareita ende neji ong'ania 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 tenaa mia ore enkolong naiteruni naa kekumok intare oleng, kumok inkishu, neri inkishu tene, neri intare, netii ilayiang'ak. Ntimi ake epuoi aanyayie. Ee neidipi naake mepuoi irpul ina olong kepuoi ake aanya ina olong pii nemuti ake. Ee nemuti ake nena tare ata tenaa mia ata tenaa mia inkishu kebaa kepuo naaduo anaa iltung'anak. Ee nenya naa sa ake taba kaa dii inya iyie. Iltung'anak omut enkine openy kaji etumieki tenakata. Ejo nememut. Ejo ikuata kore entoki teine. Eitu meitoki naa atipika ayieni enkutuk ina katitin. Mepuoi taa nerinyoi naadi neponunui taa aranyicho neponu ntoyie neponu neranyakini ilmarin neranyi neranyi mpaka teipa neidapashai neitokini aareu taisere nkolong'i aja ong'uan neidipi ilo kasi. Ore ake peidipi metaa eshomo nena olong'i ong'uan neponunui taa aipotisho nejo taa ekindipa ina. Eshomo taa ele muget loo motonyi. Neitokini aatoni aitoki erishata akeyie naaku lapaitin naake ile neitokini aponu aajo etaa kiyieu taata olmuget naa likae. Naa ore ele muget lopuoyieki naapa ang'itie olmuget entoki naponunui aitoki aanya nkulie kiri. Eidipaki apa nekua neitokini nkulie neponunui taa aanya nena naidapashareki. Ore ilmarini keeta entoki naji nturuj, menya ilmarini nkiri naatodua entomononi. Ore keoki iltasati nkang tenaa ketii paadol tenaa ketii enkine natua tiatua emuatata tenaa ketii ntoki natua teboo pee eng'asi aipung'ie eitu edol intomonok. Neeku entomononi najo embung'o naa pee kitum iyiok ashom atelepisho. Entodol tenaa naa ketii ntoki nawa olbus neipang'ieki naa peetum ilmarin aatam. Amu menya entoki natodua entomonok. Ah hapana, ntoruj. Ore peedol naa meng'as aikonyi. Iya, hoo naa lekuna olong'i. Ai! Kemus ninche. Ore ake elotu arishie entasat ilturen ajo nchoru ntasho siiyie maichamcham ayaki chumbi. Kore entoki najo ilmarin teine. Hanyit inia? Wusho! Meekiata ina. Aining taa? Ore kulo lewa etii naa ina turuj aa minya endaa openy. Naa ore ena toki kesidai apa oleng. Amu ore iltung'anak aisinani naa ketum endaa nanya ee amu ilo adaare kulo oata. Nilo nilo olpul adaare kulo oata. Ore ninye aiteru te ayokisho minya endaa openy. Ore piinya nikipuoi ade aidong tolkurroto. Nailikito ake tama endaa openy. Ng'ae duo itang'arie iyie? Naa ore piilotu iyie ende nintashe tende. Nikijokini ertak ou ou matam endaa. Nang'as aikoba ai entamutai endaa amu manya. Ai wou ake matam nikipuoi taa ayau. Amu rorei eing'oru ninye pee peepuoi ade aidong intae teidie. Peelo ajo atojo ake nanu nabo manya naing'uarieki ake ina. Naa ninche apa atemita. Paa mekure aa entoki nilo iyie ajo ning'ung'uari mpaka nikiyauni. Ore nkuna akeyie tong'obu kule. Tudumu siake sajati nabo ee nabo ake nelauni kodi pee elo aisitaa yiok. Paa ore taata ena rishata nikitii kepaashari ina amu inya akeyie endaa tenkaji eng'utunyi enaa eniyieu nelotu ake olaisinani neitashe tende nemijoki wou tama endaa. Mpiani naa nikitijing'a apa mpaka iloik. Nelo ake olee teine naa keeta esumash. Neeku naa teina rishata ang apa metii entoki naji nejia. Tenaa enkine ore te yiok kira ilchamus, ore teneyieng'i enkine naa ore oltau naa loo layiok. Ilkipeu taa pooki ibung'a naake oltau musima. Ee. Ibung'a taake oltau musima. Ee. Ee neji naaji enchoo nchoo irrag tende pee epudaki ntae elukunya pee enya nkayiok. Ee. Naa ketii ninye oshi minosa. Aya. Ee. Natodua entoki nabo napaashari te yiok. Ore naa ilo kipeu likincho layiok, iyiolo ajo ore nkaraki naishorieki, eton naa aa kutiti naa keji pee etum iltauja. Keimaanisha peeku keeta oltau. Naa keishori olkipeu oltau metama amu ninye oiririkino ninye oltau pee ebulunye neeku olee pii nerishicho. Neeku ina pee eishori ele tau. Nalotu naa adol entoki nabo napaashari tolmaasai. Eji ore elukunya aa kijo yiok nkwe neeku nkayiok naanya. Kenya duo kenya duo ata lewa kake iyiolo enoshi kata duo inosaki aa kumok inkiri nainosaki torbejet nyoo iyiolo naarri peedamu mayiolo taa sinanu amu keponu naa iltasati ainosaki iyiok iyiolo duo oshi adol naarri nanu eji ping'uikini iyiok keji naa paning'ata ake iyiok nkayiok inkiri amu kelo duo keetae iltasati naa iyiolo peyieng'ishoi nepiki inkiri olchibe neyakini iyiok teshoo kake tening'ata iyiok netumi adake nyoo Entoki napuoi aapudaki. Aapudaki kuna nyoo kulo kipeu aanya. Ore naa nkaraki nimikiyieu amaa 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 taa amu ekira oshiake kulo payiani. Najoki ayewuo apa nalotu nkipikoni tene nalotu aton tenkang ele mtolol kigira nagira aduaki lee ntare etii nayau olchekut tolchamus nikiponu atoni neeku ninche naake otii nautaa nautaa. Ore enkolong nabo naajoki olopeny amu likae bishop le mtolol naajoki Ore teyiang'a ilo kerr tenidol ajo ketaa keyieu nelo pii mincho eye teyiang'a nintibir ilpurda niyau amu etoishe entomononi teidie tende te Soronyokie piyau pelotu ninye ena tomononi anya ilo purda naitibir nadumu elukunya etii shauri otii lele murkuku ajo kayaki. Amu ninye naa botor te nanu namanya nanu elukunya etii ninye mpaka nenya neeku ninye onya. Nayaki najoki kipir naya ore enkoshoke nayaki entasat enye amu nkochuak enya ntasati teidie. Nayaki, nayaki entasat enkoshoke nayaki naajoki ero mada naa najoki kainyoo? Nejo nanu iyaki elukunya oo nkayiok. Najoki woi woi lelo shai mikiar taa amu ore te yiok oo metiu nejia. Najoki kipir aa korei kenya nkayiok Ilukuny, ng'ae oshi lukunya enkang kipir, iyie ena layieni? Nejo nanu. Najoki neeku nyoo piincho metaa kenya layieni lukunya itii? Ekitujung'o naa naa ina pee mintirring'ang'a ipuopuo ake amu intujung'utua apa ate nkera. Nejo hee iro inoto taa iyie, ntae taa oonotito. Ejo mikimada kuna keek oonyokie amu neija taa kias iyiook. Eji Kake layiok ake ninye incho. taake. Ee. Kajo kajo nanu keyie naa maa enaalo e Kajiado Enaalo. o ne o ne Narok amu kajo nejia ikununo. Ee. Etung'uadia amu kajo Mayiolo taa ilkisongo kajo tenaa. kajo ekintoki aimaki elo inkiri Ee. ajo kajo ekintoki aing'oru sinye ina nkae pee kiimaki esiai oo nkiri ajo kamaa enkiring'o naje kamaa Sawa nkiri kalotu ake aliki intae, ehe aliki intae. ehe. Aining taa? Najo naa ena elukunya auuoi najo ainosaaki nejo intae otisipa amu kitujung'o taa ate amaa naa tenaa nkera kincho ilukuny nikitoni iyiook loopeny emetujung'oki naa iyiook najoki etujung'oki naa intae eton inchuchu naa iyiook ore iyiook naa ore elukunya tenkang ai naaku kepeji lukunya o kenya maeu tenaa matii nkang. Keilang'ilang'aki neilang'ilang'aki naa tenaishooyie orusa ajo enchoo tenelo naa matii oo enchoo era ng'ania Eji naa yiolo iyiok lelaji lang. Kajo taa nanu yiolo dii enkiring'o emurt mayiolo taa tenaa kesipa kake ijo kajo yiolo enkiring'o emurt ninye oshi itaanyi olopeny enkang. Lukunya taa itaanyi te yiok. Kenya ake lewa enkiring'o emurt lekua oetuo lolaji lang etaa matii nenya naa amu meishori naa eton ake lukunya ore enkwe mpaka nalotu. Ore ake pee abau manya openy. Naipot olpayian latiaka enda ale najoki wou, wou matamsiyie ena paran ai amu aata nenijo intae emuta. Nikijo iyiok mparan. Ee nikijoki iyiok wou amu kaata duo mparan ai naa eteyieng'aki taa apa enkine anaa etua apa enkine neeku kaata naa mparan. Nabel nenya enkiparati nanya enkae. Neeku duo kule tenaa ketii amu maok sii aitoki openy naiposhil neishori olee naisho naok nikipuo aikunari nejia. Metaa ore iyiok iltonei lang nejia eikunari. Ore kuldo marn duo etaa naa lelo ooshomo nepuoi aanya olmuget neidapashai nepuoyieki taa apa aajoki ilewa etaa ipuopuo naa nkang'itie neidapashi taa metaa etaa ore oltung'ani ore eitu kipuo ine ketii eokoto oo kule naa ketii ore apa kulo lewa otii oemishote te dukuya neeku ninche eisho iyiook nkituak enye kule matook aibung'aki amu meishoro apa iyiook nemeisho olpayian lenye ina ake peelotu ilmarni pee eishoruni kule neeku neishoraki neng'amaa ilmarni aapikaki ate mepik ng'oroi ene. Neaku iyiolo naa amu etaa enkata naa eemishote kuldo neton eitu kiamisho ee nelotu ina kitok nelotu aisho iyiok kule neman aishooyo. Eshomo moruak aaku moruak. Nepuoi taa aar ilmong'ok apa oopuoyieki ang'itie nepuoi naaduo aapuo naaduo aaku keipotishoi manyatta neponunui aapuo aasotu neponu taa ilpiron duo. Nejia taa taata itaa ilpayiani. Eidipe olkasi linyi, ishomo ntae retire, enchom nkang'itie. Neeku nkang olorika ntae ina. Nkotini moruak nkorikan, mekure irara ntae ilmarn, nkorikan. Nepuo nkorikan, enchom eidipe. Nemayiani pooki, neishunye taa teine naduo ina murata, neponunui naa aaku ilpayiani. Ore naa peakuni ilpayiani, neeku muratare, emuratishoi. Ore teneaku naa duo etaa imuratisho, naa keeta olpayian likipik ng'orno nkwe. Nelotu olpayian, ore naa entito melikoo kule, olayioni naake olikoo. Neeku naa nemuratishoi neeku keetae naa ng'orno. Neeku ng'orno keikijai ikijai ikijai kenya eetae enkiti toki naikijieki mpaka nepuku ng'orno nepiki naa enkukuri. Ore naa pimuratisho nepiki ng'orno ine. Nilotu naake tenkaji teidie nilotu alo boo nepuoi boo teine niton neeku nemayianishoi teine nerinyoi nepuoi enkaji nepuoi aitaitai nepuku eidipe. Ina taa siai olmoruo tipika ng'orno elukunya tipika ng'orno nkwe etii likipik sotua lino loleng nyorrara oleng. Ketii duo nkiti wueji natung'uayie naa kaida. Atirikine ina amu ore pee eiturrari kuna kweny, pee eiturrari irmotony netii naa intare naapuoi aarr naasirieki nkiyieu, nenkiyieu. Keetae enkiyeu. Neaku ore ake piinturraa ang'oru amu iton tenkutuk aji teidie, ning'oru ilbaa nesar inkera tene nesar nesar, neng'aa nkawuo neya ilayiok, nepuku taduo ilmarini. Inoolong taadei ina nikibarni nikipoi nikieli, nilo naaduo nimpot oltung'ani olchore lino likiarie enkiyeu olporor linyi kulo ake otumirakite tenebo ontae nipuopuo naa asir nkiyeu. Neeku ore ina kiyeu entoki taata ore taata te taata mekure aa nkiyeu mekure eeta tipat. Ewaki ewaka anaa nkiti ake toki nemeitoki. Kesipa duo ninye amu iyiolo taa nanu abulu naa iyiolo irpayiani looji tenijo enkiyeu oltaani ele iyiolo piiro oladuo payian enaduo kiyeu ino iyiolo peejo entoki nimigiru taadoi. Tenirara o nkitok pee ilo aipot nkiyeu ino nilepie enkaina ata tenetaasa nabaa nilepie enkaina nijo enkiyeu ai maigil aikata naa tapalikiaki amu eipotoki naaduo tenerrichu Naa iyiolo peelotu oladuo payian enaduo ang keyai kwisha tenkanyit. Ayayayay nkiyeu ai ina. Neeku taata eji kejoki ilmareini likae eji nkiyeu tenaa enapa kiti kine iyieu wou maishoo nkeju enkine ino kwenda huko. Naa ore apa ine mipaka keetae ilkerreti, ilkerreti obaki ibaki iyie ene nintashe nebaki idie nintashe nidol naadoi itokini nalimu ajo kepuo anaa irubat enkaina. Neeku naa keetae ina toki naji enkiyeu naa entoki etipat. Neeku ore ina ng'or ore ina ng'or ino enetipat aitoki. Ore ilo payian peelotu enkang ino naa ninye oshi oishooyo eng'or ino. Meok ata kule eitu eipuseki, enkare eitu eipuseki. Mpaka neipuseki. Naa nkiyieuni ino mpaka neipuseki. Ee. Meok ake enkare narok nejia. Baas neipusieki peetum atooko amu mee keishori nkare aisho nkare ng'iro narok ake keipus enkiyieu anaa oltung'ani laapik ng'orno nelotu taa lororei nelotu taa aishunye temoruao nepuo taa neitokini naa apa aaldo irkulie aikunaa nejia neeku ilarin tomon ake eishunye tenkop ang nedung'i laji tomon ake nedung'i neeku nejia eikunari metaa nena taa nainen pee kintoki aitoki aajo nkulie too nkolong'i naaponu amu olee kajo katolika ntae tenetii kenya enkae toki nikintoki aaponu aalimu nalotu aliki ntae ina olong etaa kitii tenebo. Najo ashe oleng nemayian ntae Enkai. Ashe. Ashe. Ashe oleng. Olaing'urani le nkitesheni e maa, kajo itoning'o enkiteng'ena majo ibayie ninye ake atum enkiteng'ena naijo ina. Naa ashe oleng amu kitoning'utuo oltoneta olkuak olkitubulunoto enkerai kutoka aa enkini kerai pee eton ninye eitu eini epuoi ake itodua kuna tasati nijojo intae koolupi meisho ining'ito ajo nejia eikunakini naa keeta apa naa keeta apa naa keisho ining ajo enaa enatolimuo naa iyiok enaliki oltasat ajo kesipa kepuo ake irkijanani nepuoi aas inkayiok aas ina naa ina petumi inkera. Todua tipat entoki olkuak lang nebaiki naa ikwetikweta sa intae aapuo sipitalini aa keetae olchani. Mikijo taa yiok eji mepuoi kake itodua ajo nena entoki etipat. Kajo anoto nanu eng'eno neitu aikata atum, eng'eno naa metumi tiai wueji neme tiatua Maa TV. Metii ai wueji, meetae eng'eno netumi naijo tiatua Maa TV. Neeku kijo ashe oleng tenkaraki ina ng'eno nikinotito, kijo ashe oleng. Teneeta entoki niyieu ninkilikuanu, ebaiki naa keeta entoki niyieu ninteng'en, ebaiki naa keeta entoki napaashari penyo temurua nitii iyie ashu tewueji temurua nitii ashu tenkop nitii iyie, ebaiki naa kepaashari penyo. Toliki iyiook tejo iyiolo iyiook naa ena wena wena. Kajo itodua ajo ekiyaki oshi iyiook intae enkiteng'ena, kinteng'en intae kiliki ajo nyoo ena toki te kimaasai. Lelo oltasat otii ene mikintoki aapal, keeku kelotu anaake aiteng'en iyiook, nelotu aliki iyiook amu kiata imbaa anaa enoshi kata idotie itodua apaelong ajo kintodua intae entoki nanapita osikiria nyoo kitodua enapita nijojo iltung'anak orbene nejo kulikae orkiondo mee entoki naijo ina kajo itodua eng'eno amu kigira aiteng'en intae ontokitin naatae tiatua olosho le maa itoning'o ajo keetae entoki nauni tekutuk aji keetae ilorikan loonkejek uni nyoo keponunui aiteng'en nena tokitin pookin ajo kainyoo apa tipat enye nikintoki sii aponu aimaki ajo amaa apa nkiri tenkop inyi ashu temurua nitii kaji oshi amaa oshi nkiri teniworwor kaji eikunakini amu ina taadii enkae ng'eno nikiyieu nikitum ajo kamaa apa enkiring'o teneyieng'i enkiteng ashu teneyieng'i enkine teneyieng'i enkerr kaa kaji eikunakini nena kiri neeku kajo ashe oleng endelea enchoo aing'ura maa tv enkilikuanisho eyau nena erriu lelo kilikuo le sms ketii inamba esimu nena naagira aim abori tinewueji kiata inamba e facebook kiata inamba e whatsapp kiata inamba e sms rriu nena amba pookin nirriu orkilikuai lino nkilikuanishore. Amu ketii ene naa keijibu naa kewoliki iyiook teneeta entoki nikinkilikuan nikimpot aajo ou maatu nikintoki aponu aponu abaiki niteng'en iyiook nikijo ashe oleng endelea aing'uraa Maa TV kesipa amu enaang ena ashe oleng. Ee kiendelea aiteng'en. Ing'orita Maa TV amu enaang ena.